Þetta í rauninni 12. skipti sem að Akuravaka haldin í þessari mynd og fyrst þá var þetta svona svolítið lítil menningarnótt og hugmyndin tekin frá Reykjavík en 2003 þá breyttist þetta í Akuravöku og við höfum haldið upp á afmæli Akurabæja með þessum hætti síðan. Og hvernig dagskráin í ár? Ég veit að það fjölmörg atri í boði og að kannski að, til að æra óstöðuna að telja það allt saman upp en Já, verður þetta með hefðbundu sniði? Já, að mörgu leiti. Það eru náttúrulega til fasti punktar sem að verða eiginlega að vera, þannig að öllum líði vel. Og það má nefna til dæmis rökkuróna í listigarðinu sem svona setningakröfukunar og draugavökuna í innbænum sem er alveg ómissandi viðburður. Og svo var ég nú að telja sko áðan, við erum með rúmlega 80 viðburði, þannig að það af nóg að taka. Og nokkri nýjir viðburðir eru líka og þar má nefna lautarferð í hverfinu þínu þar sem að við vinnum með hverfisnefndunum og erum að reyna að fá fólk til þess að byrja í hverfinu sínu og kynnast og grannarnir koma saman í sína laut og halda svo áfram niður í bæ þar sem allt að gerast. Þannig að við byrjum svona vítt út í hverfunum og svo kemur þetta niður í hringuðina inn í miðbæ. Nú náttúrulega stutt síðan að önnur stórhátíð var haldin hérna á Akureyri, ein með öllum verslunarmannahelgina. Ekkert of stutt á milli þessara hátíða? Það stutt á milli, en þetta gjör ólíka hátíðir. Og hérna, ég veit að það eru margir hérna úti sem að hlakka ægilega mikið til þegar Akureyra verður. Og þetta þarna er í rauninni grasrótin, það eru bæjarbúi sjálfir sem eru að skemmta sér í tilefni af afmælis hátíðinni og þetta í rauninni bara svona skemmtilegt afmælisborð sem að bara svignar af kræsingum sem eru bæði stórar og smáar. Þannig að þetta eru pínulitlar smákökur en líka mjög væna hnallþórur sem við erum að bjóða upp á Akuravökunni. Og þeir sem vilja kynna sér dagskrána, þá liggur hún úti á veraldavefnum, eða ekki? Jú, hún á visitakureyri.is og þar eru allir viðburðir sem við vitum af og fólki frjálst að láta okkur vita líka ef það eitthvað sem poppar upp og því langar til þess að gera. En jú, við reynum að halda öllu þar inni og svo verður dagskrádreift í öll hús hér í vikunni. Hvað ætlað þú persónulega alls ekki að missa? Ég ætla ekki að missa neinu. Ég verð sem lítið fiðrildi flögrandum og hérna, tek mér smá sneið af öllu að reyna að gera það. En auðvitað kennst maður ekki yfir allt. En ég verð að sveimi út allt.